Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem musulmanlar, ürmetli dindaşlarım, bugün inşallah bir şahsiyet aqqında laf etecekmiz, amma bu şahsiyet pek müimdir. Nasıl bir şahsiyet aqqında? Bir musulman aqqında laf etecekmiz. Musulman, men musulmanım degen insan nasıl bir sıfatqa lâyıq olması kerek olğanı aqqında bir qaç söz yürsetmege isteyim. Musulmanım degen insan, aslında musulman demek, teslim olğan, Allahqa teslim olğan bir varlıq demektir. Allahu Taalanıñ bütün buyruqlarını yerine ketirmege tırışqan, areket etken, ıntılğan bir varlıq demektir musulman. Musulman demek, köksüne urıp da men musulmanım, menim yüregim temizdir demek degildir bu. Allahu Teala bizlerge bir ömür bahşış etti. Bizge rızıqlar berdi. Böyle güzel, renkli bir hayat berdi. Bizler de bu hayatnı, bu ömürni, yani bunıñ qıymetini bilip yaşamaq kerekmiz ki, bu sıfatqa lâyıq olıp yaşamaq mecburiyetindemiz. Aytqan lafımız yapqan areketlerimiznen bir olacaqtır. Şimdi insanmız ya, sürünip yıqılğan, yanılğan, günah yapqan bir varlıqmız. Elbette, bu olacaq, bizler yaratılışımızda bu bar. Amma evvelâ özüme aytam, ondan soñ sizlernen paylaşam. Biz aytqanımıznen yapqanımız bir olacaq ki, Allahu Taalânıñ bizni sıfatlandırdığı kibi eñ şerefli varlıq olayıq bu dünyada. Şimdi musulman olsun veya musulman olmasın, insanmız birinciden. Musulmannıñ ve insannıñ dünyada bir hedefi, bir ğayesi bardır. Eki ana maqsadı bar. Bu, ta'zimi li emrillah, şevqati li halqillah. Allahu Taalanıñ emirlerine tazım köstermek, yani boysunmaq. Allahu Teala bir şey degen olsa, bizler buña boysunmaq kerekmiz. Eger kerçek manada teslim olğan olsaq, musulman olğan olsaq, quru lafta olmaycaqtır. Bu pek müimdir. Nice-nice bizler misaller köremiz, İnsan musulman, amma insanlarnı aldatıp ömrüni keçire. İnsan, yani bevtannen, öşeknen ömrüni keçire. Yani bu musulman sıfatına hiç de uymağan areketlerdir. Ve dedik ki, ta'zimi li emrillah, Allahu Teala bizge ne yollağan olsa, Bunda bir hayır vardır. Bunda mutlaqa bir hayır vardır dep, bizler ürmetnen, sayğınen buña boyun egecekmiz ve yerine ketirmek içün areket etecekmiz. Allahu Teala dey, Laqad halaqnal insane fi ahseni taqvim. Eñ güzel bir şekilde biz insannı yarattıq, dey. Thumma radadnahu esfele safilin. Ondan soñ biz aşağılarıñ aşağısına onı endirdik, tüşürdik derecesini. İnsan kerçekten yaratılış maqsadını bilmese, añlamağa istemese, qavğanen, şamatanen, öşeknen, bevtannen, haramnen bu dünyada yaşay ise, Allahu Teala o insannıñ derecesini tüşürir. Halqnıñ, milletniñ ögünde o insannıñ itibarı, derecesi tüşer. Allahu Teala aytqanı kibi, Esfele safilin, ya artıq yerin tübüne o qadar Allahu Teala tüşürecek o insannıñ derecesini. Birinciden, elbette, saylav aqqı bizge bağlı. Bizim areketlerimizge bağlı. Aslında biz öz-özümizni de tüşüremiz o çuqurğa, caillik çuqurına. Amma her şey Allah'ın iradesine bağlı olğanı içün, Allahu Teala dey, biz seni, insannı aşağılarıñ aşağısına tüşürdik. Ekinci maqsat, Şevqati li halqillah. Allahu Taalanıñ mahlüqatlarına, yarattıqlarına şevqat ve merhamet köstermektir. Şevqat ve merhamet, ayvan olsun, musulman olsun, musulman olmasın, başqa milletler olsun, insan olsun, ayvan olsun, er angi bir ösümlik olsun, ne olursa olsun Allah'ın mahlüqatı. Allahu Taalânıñ, demek, yaratqan varlıqlarına sayğı, şefqat, merhametnen yaqlaşmaqtır. Yani, bizim bazı vaqıt insanlarnıñ ğururına taaciplenesiñ. Ğurur tolu, kibir dolu insannıñ içi. Kimseniñ işi yoq. Ya özüni öyle bir tepelerge çıqarğan ki, insan, sankim dersiñ, dünyanıñ padişası, ya zamanında halifeler bile, bütün musulmanlarnıñ emiri olğan halife özüni öyle alıp varmay edi. İnsanlarnıñ, işte, yüreginde olğan bu ğurur, kibir İnsannı işte bu esfel-i safilin degenimiz, esfel-i safilin, yani aşağılarıñ aşağısına tüşürgen bir vaziyettir. İnsan nenen ğururlana? Ğururlanacaq nesi bar acaba? Allahu Teala Quran-ı Kerimde dey, Felyanzuril insanu mimma huliq. İnsan neden yaratılğanına bir baqsın, dey. Neden yaratıldı? Huliqa min ma'in dafiq. Yani böyle fırlağan veya işte fışqırğan bir sudan yaratıldı, dey. Babanıñ bel kemiginde olğan o sudan insan yaratılğandır. Aslında kirli bir sıvı, bir suv. Nenen ğururlanasıñ sen? İşte, insan kerçekten özüniñ yaratılışını azçıq köz ögünden keçirip, köz ögüne alacaqtır ki, insanlarnen olğan munasebetini de oña köre düzenleycektir. Yani, ğurur ve kibiri olğan yüreginde Peyğamberimiz ne dey, aleyhissalâtu vesselâm, İnsan cennetke bile kiralmaycaq, bu ğururından, kibirinden dolayı. Yani, bizge, bilem, o, er alda, söndi, onıñ içün. Allahu Teala bütün bu teslimiyet qarşılığında Allah'ın bu yollağan bu emirleriniñ eda etilüvinden soñ, teslimiyetten soñ bizge güzel-güzel neticeler vaat ete, söz bere. İnsan, insan degen varlıq bularnı bilmek kerek, dinini ögrense bunı körecek, bunı bilecek, ğururlanıp, kibirlenip insanlarnen laf etmeycek, bevtan yapmaycaq. Yani iftira atmaycaq, olmağan şeylerni olğan kibi demeycek. Yani bunıñ neticesinde bir cennet var. Cennet var. Cennetke kerçekten inanmaq insanlarğa biraz zor kele. Ne içün bilesizmi? Çünki dünya, sözlük manası, dünya, dünüv, yani yaqın olğan, insanğa yaqındır. Bizler bu dünyada yaşaymız, bizge bu dünya pek yaqındır. Biz mına elimiznen tutamız, teneffüs etemiz, ağzımıznıñ tadınen, tadımız bar, yani onıñ tadını ala bilemiz, meyvalarnıñ veya başqa aşav maddeleriniñ. Bizge yaqın, biz onı issete bilemiz. Amma ahiret, cennet, Allahu Teala dey ki, cennet var sizge. Peyğamberimiz dey, közler körmegen, qulaqlar eşitmegen, yani aqıllarnıñ bile tüşünmegen, insanıñ hayal küçü ne qadar, voobrojeniyası ne qadar büyük, amma bu voobrojeniye bile, bu hayal küçü bile onı tüşünip olmay, cennette olacaq şeylerni. Bu var, insan buna böyle uzaqtan yaqlaşa. Çünki o kelecekte olacaq. Olacaqmı, dep böyle yanaşa bu meselelerge. Añlaysıñmı? O, birazçıq daa uzaqça. Dünya bizge daa yaqın, amma ahiret daa uzaq. İşte, Peyğamberimizniñ aslında aytqanı kibi, bu dünya bir tarladır, ahiretniñ tarlasıdır. Biz bu yerde ne saçsaq, ne östürsek, nasıl bir mahsulat yetiştirsek, o mahsulatlarnı o tarafta, öbür tarafta aşaycaqmız inşallah. Yani, kerçek bir musulman, kerçek bir musulman, aytqanım kibi, köksüne urıp da menim yüregim temiz, kerçek iman aslında yürekte olmaq kerek, yani namazlı qılmasañ, orazañı tutmasañ da ola bilir ve işte başqa Allahu Taalânıñ buyruqlarını yapmasañ ola bilir demek degildir. Çünki dedik ki, ta'zimi li emrillah, Allah'ın emirlerine sayğı, ürmet köstermek, onı yerine ketirmek demektir. Musulmannıñ ilk vazifesi, ilk ğayesi. Ve insan bu dünyada Allahu Taalânıñ varlığını, birligini, yani ögrenmek ve bilmek içün, ibadet etmek içün yaratılğandır. Men insanlarnı ve cinlerni, dey Alla, Maña ibadet etsinler dep yarattım. Bu demek degildir ki, bütün kün sabadan aqşama qadar men namaz qılacam, sabadan aqşama qadar men oraza tutacam, er kün. Hiç başqa bir işnen oğraşmaycam. Bu demek degildir. Bu şeylerni bizler Qurandaki ayetlerni azçıq daa terence añlamaq kerekmiz. İnsanğa Allahu Teala yani zulum etmez. Onıñ oña zor bir işni buyurmaz, onı zor bir vaziyetke tüşürmez. Yeter ki, bizler bu nimetlerge saip çıqayıq, Allahu Tealâdan kelgenine inanayıq ve kerçekten musulmanlarnıñ arasındaki munasebet insannıñ alğan bu diniy terbiyesinden de çoq bağlıdır. Bizim dinimiz hep yahşılıqnı emir eter. Yalan aytma, sögünme, meselâ, adamlarğa yardım et, elâl aş aşa, insanlarnen güzel munasebette bulun. Yani, bütün bularnı bir bala evde eşitkende ve körgende, aslında güzel bir musulman olıp öse. Yeter ki, biz ana-babalığımıznı, yeter ki, bizler öz vazifemizni kerekli kibi becereyik. İnşallah, er şey de yerine oturacaqtır. Ve insanlarğa faydalı ola bilmek müim. Güzel bir musulman tek özüne faydası toqunğan bir adam degildir. Ne olsa olsun, Başqaları hiç müim degil, tek men varım. Bütün dünyanıñ göbeginde özüni qoya. Bütün dünyanıñ ortasına özüni yerleştire. Her şey onıñ etrafında aylanacaq. İşte bu añlayış insannı esfeli safilinge alıp barır, aşağıların aşağısına. Sen hızmet içün varsıñ, Allah'ın dinine yardım etmek içün varsıñ, öz qorantaña fayda ketirmek içün varsıñ, etrafında yaşağan qomşularına fayda ketirmek içün varsıñ, öz halqına, öz milletine fayda ketirmek içün varsıñ. Peyğamberimiz de ne, ne ayta? İnsanlarnıñ eñ hayırlısı, insanlarğa eñ faydalı olğanlardır. Fayda, Hayrun-nas enfa'uhum lin-nas. Bizler öz qorantamızğa, öz çevremizge, öz qol qomşumızğa ne qadar faydalı ola bildik? Onı soramaq kerekmiz. İnsan nefis saibi. Nefis, bizni yollamağan, bizni yaqamızdan tutqan, atnıñ böyle şeyinden, ipinden tutqan kibi tuta. Amma bir musulman o atqa minmeyi bilecek. Yani öz nefsine akim olmasını bilecektir. Yoqsa At onıñ üstüne miner. Onıñ içün Allahu Teala bizlerge aqiqiy bir musulman, yani quru lafta degil, quru lafnen degil, kerçek manada musulman olmağa bizlerge nasip eylesin. Bizler öz Vatanımızda, öz toprağımızda Güzel bir müitte yaşayıq. İnsanlarnen qavğa etmeyik. Musulmanlarnen ve başqa milletlernen güzel munasebette bulunayıq. Çünki olar da Allahu Taalânıñ bir yaratıqlarıdır. Şevqat li halqillah dedik ya, musulman olmasın, yani hristian olsun, çufut olsun, ateist olsun. Ya ne olsa olsun, Allah'ın bir yaratqan bir quludır o. O, Allahsını belki tanımaya bilir, ateist. Amma sen faydalı olacañ Allah'ın dinine ve Allah'ın dinine sen yardım eteceñ ki, o insan o dinge kelecek, Allahsını tanıycaq, Yaratıcısını. Yani biz şefqat ve merhametni iç bir vaqıt unutmaycaqmız, bir-birimizge darılmaycaqmız. Er kesniñ bir ayrı bir fikiri ola bilir. Hepimiz farqlımız, bir qalıptan çıqmadıq, bir ananıñ qarnından da çıqmadıq. Hepimiz farqlımız. Bir-birimizniñ fikrine, körüşine sayğı duyıp yaşamaq kerekmiz. Bir, ebet, bizim dinimiz bir, Peyğamberimiz bir, Quranımız bir, Yaratıcımız bir. Bu qadar çoq birler olğanda, yani bizim bölünmemizge veya işte bir-birimizge darılmamızğa ne ihtiyac bar, ne, ne keregi bar? Onıñ içün Allahu Teala kerçek manada musulman olmayı, Allahu Tealağa lâyıq bir qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet olmaqnı cümlemizge nasip ve müesser eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.